Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól? Bearamottu basibálla sódde báiyain ól. Gom asó né? Alhamdulillah, añí yó gom así. Bec issá báiyain de háñddi bic, zura bic, keñail bic, goddana bic, kinkini bic, añçu bic, endilla sual ókkol gorér. Héçe bútore bec issá de asé añçu bic loiyóre sual gorér. Acá goijjóm de onorá fúniyóre, buzíyóre, nizor fáidare hásil gorí loiba, nizor kimoti thaim diyóre fúniyóre kessú na kessú fáida hásil gorá foribó. Bála lagedde óile oinno uggúa báiyaindor hañsé cíyar gorí foóñsai diba. Añçút made fañssán sis loiyóre añçúr girá híbat made cámil táke. Ek nombórot made zibá ranottún de asé háñddi giyé híbara, híbar nam óilde fimar. Híbar guijjá girá zibá asé, girá híbar hoóde potila. Nisor háñddi edde uoror háñddi dunúar mazé uggúa girisor dóilla, háñddi ekkán loi ekkán de asé nobazibálla bóli uggúa sis asé, híbar hoóde kartilej. Yar baade nisor zibá néki théngor íntun de asé añçúr ikká aiccé de híbar hoóde thibiya. Éçe mazé arekbar háñddir matá loiyóre baáttun ekkán fatolla mikká ekkán forol asé, ziyánor nam ligamit hoó. E fañssán sis iín de asé añçúr e girá híbat made asé de sisor nam ókkol. Héçe bútore kartilej zibá hoór ibá óilde háñddi ekkán loi ekkán nobazibálla bóli. Lorasora goitté, gúraite asan óibolla bóli Allah taalaye kudurotir nezam loiyóre dunú háñddir mazé e giris íba raikké. Zettót made giris íba hótom ói zagói. Giris íba notákile montor háñddi híin de asé ekkán loi ekkán lorasora goitté gói zagói. Toi zibá néki ligamit bone híba de asé yíanottún zori zagói. Nizor zagattún lori zagói, yáni fori zagói. Toi fori gilé montor yían made infekcon ó. Infekcon óile montor yían made bic toiyar goré, ar de asé fula toiyar goré. Hétolla maincóttun añçú fuli zagói, bic ó, háñçi nofarér, háitte mockil ór, iín de asé dehá zar. Tóile iín hondilla maincóttun ó en hoódde óile, bec issá 40 bosór farái giyé dé héndilla murubbi ókkolóttun, hala ókkolóttun ó. Ar kessú bec issá manúic de asé muthá ói giyé goi, gaar bór añçút made fore háitte soitte, loitte soitte, hítarattún ó. Ar kessú de asé dahá zadde hámelor thaimot made yó héndilla maiyafuaindóttun iín ódde yían dehá zar. Te añáráttu zudi iín ódde óile ki gorá foribó? En hoódde óile, zetará mas hom há, zetará torhari hom há, hák torhari eriya, iín hom há de ítarattún e giris íbar homi ó. Ar zetará roidor gorom made de asé, roidor gorom nobazé, sába sába táke, duana dana ham horos goré, góror bútore táke, ítarattún iín ó. Bitamin D r homi óile háñddi komzur ó. Zodi ki endilla giris asé dé, kelciyam asé dé, héndilla sis ókkol zodi no hádde óile, iín ó, hítarattún bitamin D, kelciyam, iín hámaka há foré. Hás gorí 40 bosór farái giyé dé ítarattún toó hámaka há foribó. Ar no hádde óile Hom se hom mas, gusso, totorhari, hák, dhail, iín há foribó. Yar baade bínna 10 bazottú loti 12 bazor bútore ze honó thaimot adá gonthá foijjonto gaat mazé roidor gorom baza foribó. Roidor goromottún dase bíthamin D fa. Te bíthamin D híba zudi ki añárar gaat mazé no fadde óile añárattún hámaka dabai há foré. Te añára to iín no hái. Ekkená gorí añáre bicí diri tók goi na, ocubida ki? Eén hoói táki zagói de óile, e giram mazé girisó zudi no táke de óile, uggúa manúic dinor mazé hoto mottoáni lorasora goré, háñçe, boiyé, ham goré, iín beggín de asé añçúr gira íba loradde noó né? Añçúr gira, kinikinir gira, beci sá loradde añárar gaat mazé gira iín na. Tóile iín lorat mazé ekkán le ekkán hañddi bazi gile goi, cartilage zudi no homi zargói de óile, no táke de óile, hañddi iín hoó zagói. Te hañddi iín hoó gile goi, yíanor mazé yían bórai keén gorí goríba, hoó zargói de iín keén gorí bóraibá? Tóile hospital zaa forer. Hospital gile montor hoódde eksera gorá forer. Eksera gorá forer hoilé montor hodún thiañ lager. E thiañ un añára Rohingya koumottún asé né? Ar zetarattún asé, ítara to honó thiañ hóros goróiya no. Toi eén goitté goitté manúic íba seçat mazé fori táa foré, neçat fori táa foré. Yar fore zai maaré, bafré, Allaré, fuzziré, íba abas neela forer. Hétolla báiyain, honókiyattún sóñço biyaram ók, dhoóñr biyaram ók, héndilla ódde óile onorá thiañ horíkka nosai, hospital zai otóba dhaktoror héçe zai, mocora goró, dabai goró, taáke tuáñttún bec thiañ hóros gorá noforé fán kucíc goríba. Hár uggúa báiyainde biyaramottún basi tákibolla kucíc goríba. Gaat aram asé en hoilé tuáñttú beggín cánti, gaat aram nái hoilé tuáñttún honó cánti nái. Hétolla juçi tákiba báiyain. Fottí din zudi tulí nofaillé yó dui ek din baade baade óile aññí uggúa bídiyo tulibólla sai, táke Ruáingga koumoré kessú giyan, akol, buddí faifón, biyaramottún basi faribólla buli. Bála lagilé cíyar goríba, añálla ekká dua goríba. Jazakallah khair.